Eger kî ew tiştê ku mişterek e ku nayê tewcehkirinê, mesela wekî hemamekî aşekî biçûçikin du heb nabe du aş, hemam nabe du hemam, wê gavê ê ku bê teqsîm dikim talaba wî qebûl nabe, ew yek bifiroşe yekî. We ya her du jî bifiroşin berê xwe li hev parî bikin. Cara wî ev. Ne were. Îca welew kana lew uşr û darî. Ji merivekî re jî xanîkî paya wî di xanî de 10 e. Yanî ez diyerim kî xanî 200 metreqere ye, para wî 10 a wî dike 20 metreqere. Doğru mu? 20 metreqere para wî ye. Welew kana lew uşrun ne were. Uşr darîn la yaslehu lî sukuna. Ew 10 a wî ji bo ku meriv tê de yaşamî bibe heyat tê de derbas nabe. Odekî ye. Odekî de bî de ew ê odê pê de eynî derî bikeve hundir here ji wê derê bal hundirê ku mesela eger korîdor e eger çi ye ji wê derê here oda xwe ew jî para mêrkê dinêka ye. Nikare têkeve. Yani hesid yaşam tê de çê nabe. Wel baqî li axere ê dijî 180 metre jî para ê dine. Erê ji dehan neh jî para ê dine. Daha ne jî para ê dine. Ew ya yaslehu li sukuna. Odekî jê biqetîne odinê nika meriv kare tê de yaşamî jî bi salih jî bisekinê. Fel asah qewlê asah icbaru sahibil uşrî bi talebi sahibi. Zorlamişkirina xwediyê 10 a eger talaba sahibî wî ê ku xwediyê niha ye eger ku ew bêje em şev biqetin ew ew ya bê zorlamişkirinê şev biqetin. Mecbûre qebûl. Dûne eksihî yanî ê ku bê xwediyê niha ye ew talaba qetandinê bike ne ew nayê zorlamişkirinê. Çimkî ew ji xwe re îşê wî cî xwe de ye yani tu zorlamakê ew kî wî tune ye. Ey la yucberu sahibil baqî ê xwediyê niha bi talebi sahibil uşrî ev ê xwediyê 10ê bije efendim îla em ê şev biqetin. Ew ya nêka çi ye xwediyê ew ê xwediyê 10ê 9ê niha xwediyê niha nayê zorlamişkirin. Wel ferqu ferq ev e enne sahibel uşrî muteennitun fi talebî. Yani xwediyê 10ê di talaba qetandinê de em ja biqetin diviya nêka de çi ye înat çi ye yani ku ji hev nayê qetandinê. Bê qetandinê para te tiştekî ku ji te re bibe menfîet tê tune ye. Wel axeru ma'zûrun ê nêka jî wa piştî ku ew dibe em biqetin ew jî mezûr e mecbûr e çarekî jê re bibînin. İca ve veçül mercuh fel asah icbaru sahibil eşrî. İca wecê mercuh ku li qarşî wî ê baqî jî tê teewkirinê tê icbarkirinê. Çima ne ew tê icbarkirinê fîlûla deraru sahibil eşrî. Ê mêrgî dikare tê de bisekine. û nikare qulanmî jî bike. Ev ev 10 a wî jî dişiyê di destê dinêka de ma ew ji xwe jê faydalanmış dibe. Ew zirarî dibîne. Ê mana ku zirarî ye bira ji xwe jê biqet. Bira bikire para wî bira ji xwe jê biqet. Ve fî saniyetî temyîzü milkî. En hindik ja biqetin hêçin meçin ew 10 a wî ji destê xwediyê ê deha niha derdikeve barî qene wan zana xwediyê çi ye. Ne var. Yani ji binê qulanmişkirina wî derdikeve. Cara dîsa karliye yani. Li gorî wî ya. Ama elbette ki nayê qulanmişkirinê û tiştî ayrı. Bi neyê qulanmişkirinê jî nabe yani. Gere yek bide yekî bifiroşe yekî. Ve ma la yu'zemu dararuhu ve ma la ya'zumu dararuhu ê ku zara wî nemezin e. Ê ku yanî ji hev biqetînî pir zirar tê re çê nabe. Aha. Ve ma la ya'zumu dararu qismetuhu enwa'un. Çend şekla tê teqsîm kirinê. Ehed wê yek ji wan şekila ev e. Bîl eczayî. Bi ecza em ê ja biqetînin. Yanî bikin nîvî, bikin ölçek, em ê bikin pîva. Mesela kemîsliyê ê ku mişîvî hebe mesela min hubûbîn genim e. Ne war e. Cey ye weya xwe tiştê ku bi keylê dibe, bi weznê dibe, qumaş e mesela. We derahî me pere nava hev de ne. We edhanîn ne wisa yağ e, yaxa heywan yağ ye ya mesela nebatî yağ ye eger çi yağ e nava hev de ye. Jevdû tê qetandin yanî bi kîloya be bi ölçeka he. Mîslê wê heye, mîslê wê heye. He, we geyriya. Û wedarîn muttefiqetil ebniyetî ya xaniye mesela xaniyeke du ne eyn weke hev du ne her du jî her her du jî Di daîre ne her du daîre jî wek hev e. Her du jî wek hev yek serî ye yek binî ye we ya xwe her du kêleka hevdu ne her du 150 metre qere ne diyelim kî ferdê derim qata siyan e du diyan e qata dehan e wa. Genelde lê dikin daîre daîre eynî ne ji xwe. Mene. Ve ardin müştebiyetil eczai arazik ye tam yani rastê wî çepê wî saxê wî solî meşriqî wî mexribê wî Cunûbî wî şîmalî wî tev erd yek ji wek hevdû ne. Yanî di yekî de yek taşlix, yek daxlix, yek filan nîne. Min got nêzî avê ye, nêzî rê ye, wek hev in. Wek hev in yanî tev tişt de wek hevdû ne. Tamam. Aha, muşteviyetê ecdayî. Feyucberul mumteni'u ê bê cebikirinê evê ku mene bibe Ji qetandinê ê bê cebirkirinê eleyha. Ala qismetê. Li ser teqsîmê ê bê cebirkirinê çima îz la darara eleyhî fîha di teqsîmetê de zirar kî tê tune ye zirarî tune ye kî. Wê gavê fetu'delu siyamu ew ê bê eşîtkirinê pay Keylen fil mekîl genim, ew weznen fil mewzûnî qumaş, ew zer'en fil mezrû'î di ê ku zira'a ew ke yanî tê ew weznen fil mewzûnî ê ku tê weznandinê mesela tiştê ku weznê be zebze ye ge meywe ye ge tirî ye ge çi ye tiştê ku weznê ya tiştê ku tê ew kirinê bi metrekirinê dolimkirinê mesela Fil mezrû'î wel ardî. Na na ez zonom. Ew zer'en fil mezrû fi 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 mezrû'il ardî fil mezrû'il ardî. Fil mezrû'î wel ardî kek. Wel ardî? Erê ya. Wala o am waw tine du derdan. Wala min waw fil mezrû'î wel ardî. Bi adedî li ensîbay. Bi adedên paya. Yanî teqsîm bi adedê paya ye. Çend çend ortax in mesela? Na ne çend ortax. Herekî mesela çend ortax in herekî û payê wan çiqas e. Yanî mesela du heb hene, du meriv in, ya yek para wî du do ye, yek para wî yek e. Ha, işte li gorî li gorî pa, pa, par, para wî çiqas e, ji çenda çend e. Li gorî şexsan ne, li gorî para ye. Tamam, li gorî ji çenda çend e. Belê. Bi adedil ansîbayî. În îstevet eger ansîba wek hev. Eger parê wan wek hev in, tamam. Ha, li gorî para ye. Mesela Kel eslafî. Her yekî em bên 120 dolime. Ware. 120 dolime her yekî 40 dolime. Yani tê tê parîkirin li sisiya ha. Li sisiya tê parîkirin. Na na her yekî 40 dolim. 40, 40, 80, 40 jî 120. Tamam mı? Tamam, tamam. Tamam. Kel eslasî lî Zeydîn ve Emrîn ve Bekirî. 120 dolime mitêkin sî 40, 40, 40 dolima em ê parîkirin. Îca ew ê çawa bê parî kir? Ve yuktebu fî kulli riq'etîn îsmu şerîk. Ya em ê di her ewekî de, di her kaxizkî de, perçekî de em ê navê Zeyde Emre Bekre em ê navê yekî binivîsîn. Tamam. Aha. Ew cuz'in mumeyyezin bi heddin ew cihetin. Yaxud de em ê bêjin erdê xwe me kir sê para, ji van her sê para kija para kî bikeve, em bêvin ê serî, ê ortê, ê ê dawî. He? Bele. Em ê tişkî wisa navekî wisa lê deynin. Ew cuz'in mumeyyezin bi heddin ew cihetin mesela. We tudrecu ewan kaxizayê bê derçkirinê fî benadîqe misewiyetin. Ew ê têkin wek xara, wek gulover wisa bikin, wek hevdu. Wek hevdu wisa bikin. Ana wisa dikim texmîna min ya. Belê mistewiyeten weznen we şeklen. We şeklen min tînîn miceffef ew şem'în ya ji çamorê wisa bikin ya ji şima mimayê tiştê ku tel hevdu gilor dibe. Sime yexrucu men lem yehdurha. Yekî ku ne Yekî ku wan ewa çê nekiriye ne li balê hatiye çêkirinê. Ew ê hatêkine torbe tamam ê ew ê mesela ji torbe derxe men lem yehdurha ey rîqae hazirê wan perça nebiye hînel kitabetî wel îdracî ba'de ce'liha fi hucrihî mesela piştî ku têkine pêşa wî Ewî neydiye wî kirina wan wî firaqê wê teyfikê we ya wî wî kîskî ya piştî kirine pêşa wî ew îca ça bike ew ê ava bike çêke. Sume yexrucuwa mef'ul hênatiya. Sume yexrucu men lem yehdurha riq'eten. Sume yuxricu men lem yehdurha riq'eten. Ew ya kazkî derxe alel cuz'il ewwelî. În kutibel esmau, eger nav hatibin nivîsandin. Em vê navê ê ewil ê Zeydê bû, cuzê ewil Zeyde, em ê cuzê ewil binivîsîne Zeydê. Feyu'tî men xerece îsmuhu, ev cuzê ewil ê bide evê ku navê kî derke bide wî. Ew ela îs eger ku ew ku hatibin, perçe hatibin nivîsandin. Îca ku ser nava be, ew ela îsmî Zeydîn în kutibel eczahu, Eger îca ecza hatibin nivîsandinê, mesela perçê ewil perçê diye perçê sî hatiye nivîsandinê, ew ê îca ê çawa bike ku wisa hatibe û ela îsmî Zeydîn, ev ê ev yanê ka avî perçe li ser navê Zeydê avan bida Zeydê. Seyda, efwen. Eger di kaxiza de navê navê mesela riqet hat beyazkirin, em bêjin mesela. Navê meriva, navê perça her du hene. Eger navê meriva hatibe nivîsandinê bi avî perçeyanê ka an bida Zeydê. Eger ku navê ew ka navê meriva hatibe nivîsandinê. Navê meriva hatibe nivîsandinê. Avî perça de. Eger ku navê ecza hatibe nivîsandinê, ecza hatibe nivîsandinê. Îca ew ê bêje kî ku a mesela vî cuzê anêka a vî kaxizê anêka ku binê para wî kîja ye derxe lê min re yek e ger do ye ger sê am da filan kir. Ez ona binê binê ez ona me teme min ewa jê fehm kiriye. Erdê xwan dikin sê perça divê yek di do si sê. Yek evê ew Tamam. ê di diya yê siye ha ji ji zeydê re divê binê ava li ser navê te derdixin. Ev yanê ya ew ê bîr derê îkî derê ya Yek derke, du du derke, sê derke, kîja derke para te ew. Tamam ev ya li ser navê cuz'a ye. Îja ku li ser navê meriva be ji xwe îja divê ku me kiriye sê para a ku li ser navê Zeydê derê ewil ji wî re ye. Navê viya derê Ews. Belê. Ji xwe ew eynî sî eynî. Yanî ku sa yek jê nav e yek jê jî ecza e. Ha, tamam. فيعطى من خرج اسمه او على اسم زيدين mesela bêje in kutibe el-ecda eger birinci parça ikinci parça üçüncü parça feyu'ta zalikel cüz'u ev cüz'e bê dayîn Zeydî la ve yef'alu kedalike fi ruk'ati saniyeti û feyuxricuha alel cüz'il sani Ew ala îsmê Emrîn ya wê derxel ser cizê sanî perçê didiye ya jî ser navê Emrê çimkî ê Zeyde hate dayînê. Ê we teteeyyenu salîsetu lil baqî ê perçê siya ma ê mêrkê dawî ra. Ku Bekir bû ha. Îca we în kanet eslasen. În kane ev ya çû. We teeyyenu salîsetu lil baqî în kanet eslasen. Eger sê par be. Ve în kane eslasen. Tamam. Ve. Ve te'yînu men yebtedi'u bihi mineş-şurekâi vel-eczâi menûtun bi nezeril Qasimî. Tabii. Ve divekî ve te'yînu men yebtedi'u bihi ew kî dest pê bike mineş-şurekâi vel-eczâi. Ew jî şirîke ne o cuzî wî ye, cuza her du ye ne. Ev ya menûtun bi nezeril Qasimî. Ev ya Qasim ê ku teqsîm dike, ew ya nava binivîsîne ya jî ew ê ecza. Cüza binivîsîne. Belê. Nezeril Qasim. Ev ya ku tev weka hev bin. Tamam. Meriv û pay weka hev bin. Tamam. Îca we în îxtelefetil ensîbau. Tamam. Pa degîşik in. Mesela, ke nîsfîn, para yekî 60 dolim e. We sulisîn, para yekî jî 40 dolim e. We sudisîn, para yekî jî 20 dolim e. Tamam. Toplam bu çıqa bu 120. Tamam. Tamam. Fi ardin wê gavê cüziyetil ardu ala eqelli siyami em ê ardê en eqelê para çi ye? Şeşyek e. Şeşyek çend dolim e? 20 dolim e. Em ê ser 20 dolima parî kin. Evet. Ve ew e sud. Fetekûnû ew ê ardî sittete eczain. Em ê têkin şeş para. Evet. Peki şeş para em ê çawa parî kin îcarê? Yek para wî nîvî ye, yek sî ye, yek e, yek jî jî şeş yek e. Tamam. Ve qusimet kema sebeqe wekî ku ya bi nava ya bi perçe. Ha. Ama ve yuhterezu an tefrîqî tefrîqî hissetî wahidîn. Paya kesê ji hev nayê qetandinê. Ha. Yanî em ê mekîre şeş para evê ku xwediyê sisiya ye. Parkî ji vir binê, yek ji wî alî binê, yek di ortê de binê wisa nîne. Ji terefekî dan bi sê para binê. Ê ku di do be ji terefekî dan vê du para binê. Ev ya. Tamam. Belê. Kan aha qusimet kema sebeq ve yuhterezu an tefrîqin fi hisseti ve hisseti wahid. Tamam. Ve huve fi gayril eqelli. Ê ku eqel be ji xwe parekî ye, kî ji alî pareyê kes jê tamam e. Aha. Ne wisa? Belê, ghayrê eqel Fi kitabetil eczai. Ha fi kitabetil eczai fi sitti riqa'in. Em ê di şeş Di ewqa jê şeş kağıza de. Aha. İna îza budi'e bi sahibi sudusî ê ku xwediyê şeşayê bê başlamişkirinê ve xerace ala ismî el cüz'ü sanî. Evil xamis. Cüz'ê sanî evil xamis derket. Feyferrequ hissetu gayrihî wê gavê hissa gayrê xwe tefrîq dikin qetîne je. Ê wê gavê feyubde'u bimen lehu nisfu mesela. Ê ku xwedî nîvî ye em ê ewil dest wî bikin. Fein xerece ismuhu fein xerece ala ismihi el cüz'ül evvelu ew sanî cüz'ê ewel evê xwedî nîvî derkeve ya cüz'ê sanî derkeve u'tiye hema ew her du jî bê dayînê û we salîs jî. Yani em ê ewil jî binê ê didiye jî binê ê siye jî binê. Ew xwedî nîvî ye çimkî. Na. Ji bo ji hev nexete para wî ha tamam e? Belê, ê tamam. Ji hev nexete. Yani ê ewil jî derkeve, ê didiye jî derkeve, ê siye jî derkeve em ê ew ye û du do sê em her çeş binekê ew para wî qetî. Tamam. Ew sanî ve yusenna bi sahibi sulisî. Tamam. İca me dest bi xwediyê ê ku sêyekê ye du parê wî ne. Fein xerece ala ismî el cüz'u rabi'u cüz'ê rabi derket u'tiye ve mi cüz'ê rabi jî binê û el xamis mi cüz'ê xamis jî binê. Tamam. Ma kê derê ma ê dawî ve teeyyene sadisu li sahibi sudusî. Ev ê ku li mîne dê şoş bîre. Ji xwe ê mayî jî ma ji xwe şeşek jê re para wî jî 20 dolar. Men. Ve fî kitabetil esmaî navê îsma ku em binivîsîn. Men. Zeydun, Emrun, Bekrun. Fî selasî riqaîn sê parça kağıt. Tamam. Ew sittin ya şeş kağıda ev ê binivîsîn. Tamam. Ferq tun. İn xerece ismu Bekrîn sahib sudusî alel cüz'il evvelî eger xwediyê şeşa navî Bekir e. Xwediyê şeşa ye. Eger kağıdê ewil da derket tam mı? Exede. Exede û ewî bigire. Para wî sudus e. Ema ew bira bisîne ware. Ew ware, ew qediye. Ve in xerece alel cüz'ü sanî îsmu Emrî, navê Emrê derket. Ew jî Emr jî sahîbî sudusî, xwediyê 20 dolma ye. Exedehu me'es salisî. Ew ê, ew ê pêva, ew ê perçê pêva jî bigire. Ew ê perçê pêva jî bigire. Tamam. Ê didiya jî bigire, ew ê siya jî bigire. Tamam. Ve teayyenê selasetul baqiyetu li Zeydîn. Ew sê pare Zeydê ra xwe yê nîvî ye. Ê wela yexfel hukm ê ewil maş kê ra? Maş xwediyê sulusê ra. Aynus. Men. Aa. Wela yexfa. ولا يخفى الحكم حكم نخفي. Na. ولا يخفى الحكم ولا يخفى الحكم بدقة لو خرج اسم زيد قبل اسم عمرو. قبل عمرو. من. آه. زيد خيي نيفي بو نوسا. Yani. آه. عمرو جي خيي سلسي بو اگه نافي زيد عولي دركت Tamam. دبري عمرو دا Nexafiye. او احدهما اولا يا اولي عمرو دركت بري زيد ديالين Men. وتوسط بينما اسم بكري نافي بكري كتا اورتوان ولا تفريق لحصتهما في ذلك تفريق حسامان ديرا تنية نافي بكري كتا اورتا هديا اورتا بلا هديا دبا ايفيانيكا çil dolum ايفيانيكا جي شش Yani şu endi ew dibe weka hudud ji wan re ha. Eva ev ev ya parekiye, parekiye suduse. Ew ketiye ortê o ji xwe ev para yekî li alîkî dibîne, para yekî li alîkî dibîne. Ev ya ev mi mi Para yekî dimîne alîkî dimîne çil dolum alîkî dimîne şêst dolum. Ev ya ji xwe Ev ê şêst dolum ji xwediyê nîvî re ev ê çil dolum ji xwediyê sülsê re. Ev ê ev ê ew kê rehet e belê. Ev ya bû teqsîma teqsîmek teqsîmekî din esanî min enwa'il qismetî. Belê. من الأنواع والنوع قسمتي القسمة بالتعديل. Belê. قسمتها بالتعديل. Yani inşa em ê Yani mesela em ê tiştê ku bimîne sanki ew ê ew ê inşa qîmetê wî ser de bide ha. تعديل أبا يعني كو أراضي تمام أراضي أجا خانية فلان أما هنك جينكا زيرتر. دايرة هنكا جينكا زيرتر. Yani mesela Yani ev ya çap keve kin- berrê, ev ya nêzî avê ye, ev ya qonima wî daha qîmetlî ye. Ew çaxê ew ê wî qîmet bikin, ew ê parakê keve qarşılığa wî bide êdin ya. Men. صعب تعديلية بأن بأن تعد بأن تعدل السهام بالقيمة دور مو Eh. Ew ê par were Evet. eşitlemişkirin bi qîmet. Ew ê yani qîmet yani ew ê de Yani بأشيت كرني بار نب متر وكيلا بو الشكا بقيمة yani ew ê fiyet bikin, ev ya ew qat ke, ev ya ew qat ke, ew ê ew ê ev ê ev ê ku pir bike, ew ê أو الجول فياتي بدنا يبدو Ben. مثلا كأرض تختلف قيمة أجزائها بحسب قوة إنبات وقرب ماء Tabii ya. Ha. Diyelim arazi her bir arazi. Ama arazi ki dibine avedaya Hı. yek jî av nagîjî. Ya Veya arazi ki Hı. erdawi kuvvetliye Hı. %20 30'u de evi neka dixwîna çiyê de %10 de. Tamam. Ha. E bana değer jebdu ayrıye. Ben. فإذا كانت لاثنين دمر غرابة نصفين هر يكي نيفيوية نيفيوية Hı. وقيمة ثلثها قيمتها أمجد أوجي چند دولمة نوت دولمة Tamam. قيمتها سي دولمة بي المشتمل على ما ذكر ما هذا؟ قيمة الثلثية الخالي عن ذلك. المشتمل على ما ذكر كقيمة الثلثية الخالي عن ذلك Hı. ني سيكا بخاندي بخاندي سي دولمي بخاندي شيز دولما verebildi. Kıymetliye. Hı. Ya ketiye ber hududi belediye diyelim. Bir e, evk. Derece bir e, arsa. Evet. Yek arsa yek ikiye ednikat hududeki mesela hududi Ali Şefkat'e bir Şefkat'e bir arsa Evet. Ali farkıyla bir arsa Ali Nikacı Ali Şefkat'e arazi. Tamam. Ê sî dolimê alî Farqînê ji 60 dolimê alî Şefqet daha değerlidir. Tamam. Ê wisa min çap kir, a ku wisa be min çi bikin? Mezalike cu'ile sulusu sehmen sî dolimê alî Farqînê ku erse ye em ê bikin payekî we sulusanî 60 dolimê alî Şefqet jî ew jî ku arazî ye sehm e. Yani Dibe ew hissedar di done. Îja ew ê 60 dolim bibe parekî 30 dolim jî bibe parekî ha. Ji ber ku ev ye di qatê wî değer distîne ha. Belê. Yek ev ê 30 dolim ew ke erse ye ev ê 60 dolim jî araziyê cot. Belê. Ve uqri'a bi kitabetil ismeyni evil cüzeyni. Ya me du nava binivîsînin ya me erse û arazî binivîsîn. Tamam. Nehwe ma teqeddeme. Wekî derbas. Tamam. Femen xerece lehu cüz'ün. Mesela arazî jê derket exede û ey şêz dolmî bigire. Exede û ey bigire. Wey ne ware. Exede û bigire ew çi. Ve yucberul mumteni'u aleyha fil azar. Ey bê zorlamışkirinê ê ku qebûl neke, ey bê zorlamışkirin tê qebûl bikî feyde nake. Çima? İlhaqan littesawi fil qîmeti bittesawi fil eczayî. İlhaqa ji tesawiya di qîmetê bi tesawiya cüza. Yani wexta ku qîmet bû weka ev di wekî ku cüzî weka. Wesanî la yucberu. Çima? Li ixtilafil agradi vel menafi'i. Çünkü hinek jê ev be bîna ev yek jê jî êzneka jî ev ê bi sala ev ê arazî cot kartê naye ew. Ve alel evvelî ku dibe Ve alel evvelî Ücretul kasimi Ha, alel evvelî ücretul kasimi bihasebil mâhûzî. Ücreta qas êk teqsîm dike heqê wî li gorî mexûzê ye. Kî pir bigire ew ê pir. Ücreta jî pir bide. Yekî şêz dolar. Ve qîle bihasebi şirketî fil ardê. Çend meriv li gorî meriva bê payî kir. Belê. ولو استوت قيمة دارين أو حانوتين لاثنين. وقيل بحسب الشركة في الأصل. يعني بحسب الشركة يعني بحسب ortağı. اه. Tena ortak mı goberik yani kaçma beri darbat diyor. ولو استوت قيمة دارين أو حانوتين دو دكان ويا دو جيل خاني قيمته وكذا. Tamam. اللي الثاني بالسوية جبو دو مرفانا وكذا. Evet. فطلب كل منهما لواحد ولا Evet. فلا إجبار في ذلك. Yani eğer kubra diye jimra be edici kubra diye jimra be. Yani O kebdune. her döji tişkit olsun ha. Ha? قيمة الدارين أو حانوتين اثنين فطلب كل منهما لواحد. لواحد هل يكي طلبة يكيك Ya her her döji talaba yeki nakin. نا هل يكي طلبة يكيك فلا إجبار في ذلك. Hmm. تجاور ما ذكر أو تباعد. نوارة. Evet. چه جيراني هذا چه شد چما لشدة اختلاف الأغراض باختلاف المحال والأبنية. Hmm. اختلاف بنائية ومحلة باختلاف هون دقي شكاية يعني مثلا خاني بش خاني دقي شكاية محل محل دقي شكاية çarşı duri çarşıya ve kadar. Yani. أو قيمة عبيد أو ثياب. Yani. Efendim davama da sen abden. Yahut hinki cilene diyelim. Kum, kumaş şeye veyahut da cile drutine mesela. Evet. Ortağine. Min nev'in cid kısmekine tev kolene ne var ya tev cilin öcbirel mümteni'u evik be nakim ey be cebirkini li qilleti ihtilafil agradi fiyat. Çünkü her du aynı kumaşın, her du aynı kolene. Her du jî Tirkî ne. Kole her du Tirkî ne, her du Hindî ne. Sorun tune. Wê gavê yek ji min re yek ji te re diyar. Ew neweînî ya îca degîşik in. Kole ama degîşik yaxud eynê qumaş ama degîşik. Yek jê İngiliz qumaşî ye, yek Türk qumaşî ye. Türk qumaşî 100,000 e, 100 kağıd e, İngiliz qumaşî 700 800 kağıd e. Mesela nev'eyn ke'abdeyni diyelim. Tırkiyi ve Hindiyi ve sevbeyni di cilin. İbrismin ve kittani yek hevrîşim e, yek jî polester, polester dibêjin çi dibêjin. Pamuk e yani. Fela icbara fî zalike bida zorlama tune ye. Size qurtkî av naxwe ez wila. Walla wa piştî birayê. Qurtkî bixwe qurtkî av bixwe bira nekuxê xwe. Fela icbara fi zalike. İcbar. Es-salisu min el-enva'i. Min enva'il qismeti. Min el-enva'i el-qismetu bir-reddi. Men. Êsiya ji enwa'a qismeta bi reddê. Ew çawa ye? Bi en yekûne fi ehedil canibeyn min el-ardi bîren. En yekûne fi ehedil min el-cani fi ehedil canibeyn min el-ardi bîrun. Tamam. Ew şecerun dare ye, bîre ye, reze ye, baxçe ye, lam timkînu qismetu. Ev bîr, ev dar imkana bîre ne dibîrin bîr kî ye. Parayekê keve, teqsîmeyî nabe. La yumkinu teqsîmet qismetu. Feyeruddu men ye'xuzu bil qismeti qismetê ew ê red bike, çawa ê red bike? Bi en xerece lew bil qur'eti diyelim qur'e kin para alî bîrê ya alî baxşe ew jê red derke. Ew ê red bike qism qiste qîmetî. Paya qîmeta wî ew ê red bike. Yani îja wê bîrê bîrê bikin du ciya bîr tenê çi qat ke nîvê para bîrê para ê dinê ew ê îja pere bidike. Mesela fe in kanet elfe û welehu ji mêgra jî en nisfu ev alî bîrê ya alî baxşe hezar e. Hezarî wî zêde ye. Ê para mirî ji xwe nîvî ye. Ev nîvê zêde nîvî wî ê red bike. Red der xemsete miyet. Xemse miyet. Red der xemse miyet. Ev pêserî iade bike. Para kê keve ê pêser bide yê din. Tamam xweş e. Wela îcbare fî têra zorlama tune we we bey'e. Ev ya firotan e. Ji ber ku firotan e di firo di teqsîmê de zorlama heye ama di firotanê de zorlama tune. Zorlama tune. Weqîle fîma yuqabilul merdûde. Ez zona tu nikarî ji yekî re bêjî wela gere tu malê xwe bifiroşî. Nafiroşe. Xîlekî gotiye bey'e di muqabilê merdûdê de bey'e. We fî sîma fîma sîwa û ma sîwayê merdûdê de el xîlafu fî qismetî te'dîlî. Xîlaf di teqsîma te'dîlê de ye. A qîmetê de ye. A te'dîlê mesela tedî ew du de ji pêşî re jî derbas bû kî me got kî mesela çi heye yek jê ew mesela araziya ew bi çi bû got yek jê alîkî jê qîmetê wî dike 200 kağıt, alîkî jê qîmetê wî dike 100 kağıt. Ne were arazî û erse me mesela me ser wî got. Me wî diqat dayekê. Em diqat dayekê. Aweka wî ye dû de çawa ew ke ye îcbare ye ev jî îcbare ye. Hinka wisa. Gotiye weka e. Gotiye weka wî weka arazî ye belê. Teqsîma te'dîlê tê de jî bide îcbare ye bide jî îcbare. Got hinka wisa. Ve keda et te'dîlu Bey'un alel mezed. He? Ve keda et te'dîlu bey'un alel mezed. Ser mezhebê Şafii te'dîl bi xwe bey'e, firotane ye. Yani zorlama tune. Ve qîle fîha el xîlafu fî qismetil eczai. Bey'e nine teqsîme zorlama ye. Ve qismetul eczai ifrazun fil azhar. Teqsîma ecza yani kutuki du para sê para ne var e? Ev ya ifrazun. Îfraz e yanî ku şer qetandin e. Hiqûq di şer diqetînî filan. Wesanî bey'un. Qewlê cidiya bey'e. Divê bey'e, belê. Ve duxul î piştî ku bey'e di bey'ê de î zorlama tune, ev ya tê de zorlama heye. Ve duxul li îcbarî fiya lil hacetî ileyh, ji bo ihtiyacî bal îcbarê. Îca ve mana enne el qismete îfrazun, çi ye mana viya? Enneha qismet Tübeyyinu enne ma xerece li kulli minel şerikeyni mesela huvellezî mellekehu. Mene. Îfraz ev e kî beyan dibe ew tiştê ku derketiye ji kulê wehedekî şerîka re ew tiştê ku para wî diket kî ketiye malî ye. Ah. Mene. Ve wecun ev ya teqsîm bû ve wecun enneha bey'un. Wecekî divê na firotene yani. Ev çi ye? Enneha bey'un. Enneha lemma inferede biya kullu mine şerîkeynî bi ba'dil müşterekî beynehema keennehu ba'a kullu minhuma ma kane lehu mimma inferede bi ba'a sahibehu mimma bima kane li sahibi bima inferede huve bi ve la yüşteretu fiha lafzul bey'. Em ortaxê hev in gujim. Dukan mesela qaydê xalê Çîko go deynê mêrkê fila lê bû go law deynê te li min herê go erê xalo. Î go law were merim ber kevir. Çû ber kevir. Go bi kevirê son bixwe go bi kevir sond. Ê go law mesela min ev qa pere da te ev qa jê xîç bû min ev qa da te perê min qediya min ev qa jî da te ew qa jî pere ket şitê te. Sed kaxidê te li min e. Mesela min sedî da te, ê got xalo te nedaye min got mesela bêje te daye min lo. Te daye. Got a min sedê di jî mesela da te, ê ku ka te tişkî nedaye min got mesela wî jî da te ewa sed kaxidê min te de ka lew sed kaxidî bide min. Eman yeman got wela te sedî bidî. Got xalo te perê nê berê ne te ya jî min jî got la ew jî ket siyê te. Te got te negot vana sed kaxidê te li te got mesela min jî got mesela. Di meseleyê nabe vî jî. Firildaqî gere nebe. Yanî me ev ya jî ortaxî ne. Sankî mêrik nîvê para xwe difiroşe nîvê para yê din, ê jî nîvê para xwe difiroşe nîvê para yê din. A mesele ev. Yanî we sankî yanî sankî firotan e. Weka ku firotan ba mesela. Wechu enna bey'un ev e. Enna lema inferede biha bi kulli wahidin mineşşerîkeynî bi ba'dil muşterekî. Muşterekê beynehuma herekî parekî wan bû. Keennehu ba'a kullun minhuma ma kane lehu para xwe mîmma inferede bî cû mayê ku ew pê minferide ba'a sahibehu pavatiye fila hevalê xwe bîma kane lî sahibî tiştê ku sahibî wî bîye mîmma inferede huwe bî tiştê ku sahib pê minferid bîye. Wela yuşteretu fîha lafzul bey'î lafzê bey'î sahibî firotiye. Yani tiştê ku ew ew minferid bûye pê sankî sahibê wî firotiye. Îşa tiştê ku sahibê wî minferid bûye sankî wî firotiye sahibê xwe. Mene. Yani nîvê para xwe firotiye hevalê xwe, nîvê para hevalê xwe jî kiriye ji hevalê xwe. Wela yuşteretu fî lafzul bey'î. Lafzê bey'ê tê de. Lafzê bey'ê tê de. Neyse. Mene. Em hinkî jî herin ya bo. Tu zanî zolam. Xozî bes e xozî. Wela bira bimîne lo zehmet e lo. Tamam e zolam bes. Hesaba ku min Ew ji te re tu fêra qismetê re dî hadi a Tamam. bira. Tamam e zolam.